¿Sabían ustedes que el perro más pequeño del mundo tiene el cerebro más grande? Y me refiero a Lord Chihuahua, aquí como Jude. ¿Pero por qué? Obviamente no me refiero al tamaño del cerebro, sino a la proporción entre cuerpo y cabeza y cerebro. Así que tienen un cerebro mucho más grande que perros que a lo mejor tienen un tamaño más proporcional entre su cabeza y su cuerpo. Por otro lado, como son tan pequeños, muchas veces les falta calor y por eso tiemblan, y no es que sea nerviosismo, o a veces nada más lo hacen porque es parte de su rutina. Este mismo cerebro, que es grande en proporción a su cuerpo, les ayuda a aprender cosas nuevas con muchísima felicidad, y también otra cosa que les ayuda es a sentirse los amos y dueños del universo. Todo el mundo dice, ¿cómo es posible que un chihuahua se ponga contra un perro gran danés y no les tenga miedo? Bueno, es que según en su cerebro, ellos se ven del tamaño similar. Y ahí está la historia de este chihuahua que andaba por ahí en las calles, ¿verdad? Y que de repente ya no lo volvieron a ver. Y como había muchos lobos alrededor de esta ciudad, en el bosque, pensaron que tal vez los lobos lo habían atacado. Y nada, resulta que con cámaras infrarrojas lograron ver que el chihuahua era ahora el líder de la manada de los lobos. Parece mentira, pero es verdad.